Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel Anak Petualang guys. Oke guys, kali ini Anak Petualang mau cari makanan khas desa. Kali ini saya berada di pucuk gunung ya guys ya. Ini saya udah di pucuk tadi, sekitar itu dari jam 10 guys. Naik sini ini. Kita ini lagi di pucuk gunung ya guys nih. Kita lihat. Soalnya kita cari rebungnya itu di puncaknya guys, jadi kita harus daki. Ini daki nih guys, ini tinggi ya guys. Oke, jangan lupa di subscribe, di like, dan juga di komen guys, karena subscribe itu gratis. Oke, kita lanjut guys, kita langsung menuju ke lokasi. Oke. Oke guys, kita menuju ke perjalanan ya guys. Ya, kita masih berada di Lampung Barat ya guys, tepatnya di Pekon Trimulyo, Kecamatan Gedung Surian, Kabupaten Lampung Barat. Kita masih di perkebunan kopi ya. Kita lihat. Ini mau menuju lokasi, tapi kita harus mendaki guys, soalnya tinggi ini. Kita mau ngambil rebungnya itu di atas guys, tepatnya di pucuk guys. Jadi kita harus mendaki. Kita harus lewati perkebunan kopi. Oke guys, kita lanjut. Wah, cukup sulit guys. Ini kebunnya belum disemprot guys, rumputnya tinggi-tinggi. Oke, kita lanjut guys, kita menuju lokasi. Oke, ini udah lumayan tinggi kita andakinya guys. Kita lanjut, lumayan capek ya guys. Jalannya sulit itu ya guys, udah kelihatan ya guys tempatnya. Kita lihat, sebenarnya kalau buat saat ini belum musimnya ya guys, tapi biasanya tetap ada, walaupun satu apa dua. Kita lihat dulu ya guys, apakah kita dapat rezeki kali ini. Kita mau lihat apakah ada rebungnya. Biasanya kalau di sini tuh guys, rebungnya tuh gede-gede, hampir sama batang bambunya itu guys. Tuh guys, kelihatan tuh bambunya udah gede-gede ini, udah tua ini bambunya, umurnya itu udah ketahuan guys. Oke ya, alhamdulillah kita udah sampai ya guys. Oke guys, kita cari guys, lanjut. Wah, ini ada satu guys. Oh, ini udah busuk guys. Ini kalau udah busuk ini nggak bisa di sayur ya guys. Udah telat nih guys. Telat kita guys. Udah, kita lanjut guys. Kita lanjut cari rebung. Wah, ini juga guys sudah pada busuk. Kita lanjut guys. Wah, pada busuk semua guys. Soalnya kalau buat bulan ini udah selesai lah ya, termasuknya itu buat panen, ibaratnya panen rebungnya itu. Oke, jangan patah semangat, kita cari lagi ya, siapa tahu dapat rebung. Rebung. Wah, ini ada kecil guys. Wah, udah busuk nih guys tuh. Wah, udah busuk ternyata. Wah, sayang sekali, kita terlambat ini guys kita datangnya. Udah pada busuk semua guys. Kita muter lagi ya guys. Ini rumputnya gede ini. Kita muter lagi. Kita cari sampai dapat. Kita lanjut cari rebung. Oke, kita lanjut. Mana ya?
Mana ya? Mana rebungnya? Tidak ada ini. Cari rebung. Itu udah bambu. Suara apa itu, guys? Kaget saya. Oke, kita lanjut. Mana ya? Kita cari lagi. Kita muter. Wah. Kita muter sini ya. Kita kembali lagi. Wah. Sepertinya di sini udah nggak ada, guys. Sepertinya di sini udah pada busuk semua, guys. Ini terlambat ini ya, guys. Ini. Wah, iya ini udah pada busuk. Wah, pada busuk dan telat kita datangnya. Ini juga ada ini sebenarnya, tapi udah pada busuk semua nih. Tuh banyak sebenarnya. Tuh. Rebungnya udah pada hitam. Nah, tuh. Ah. Belum rezeki. Nggak apa-apa, kita lihat di bambu yang seberang sana lagi ya, guys. Sana tuh ada lagi. Sekitaran 200 meter kalau dari sini, guys. Ya, belum rezeki, guys. Oke, guys. Kita lanjut ke lokasi selanjutnya ya, guys ya. Siapa tahu kita dapat rezeki. Oke. Oke, guys, kita lanjut ke lokasi bambu yang kedua ya, guys. Ke lokasi yang kedua. Kita jalan. Kita masih jalan. Nih. Perjuangan ini. Hampir, guys. Kecil ternyata. Kita lihat, moga-moga ada lah. Moga ada. Ini agak kecil dari tadi, dari pohon yang tadi ya. Kita lihat, guys. Kita lihat. Wah, mana ya? Itu, guys, bekas-bekasnya. Bekas-bekasnya orang ngambilnya. Mana ya? Mana ada ya? Wah, diambil orang ini, guys, kayaknya. Iya ini, guys. Diambil orang, guys. Wah, ada satu, guys. Ah, ini masih kecil banget, guys. Masih baby ini. Ada satu. Nggak ada lagi. Wah, udah nggak ada lagi. Udah habis diambil orang ini kayaknya. Nggak apa-apa lah. Mending kita ambil ya, guys. Kita langsung ambil ya. Wah, keras, guys. Lumayan keras ya, guys. Ya, kena dia. Mantap. Oke, kita bawa. Lumayan dapat satu. Oke, kita bawa. Kita masukin kantong. Aduh, hampir. Kepleset, guys. Oke, kita bawa, guys. Nah, mantap. Kita bawa, masukin plastik dulu. Oke. Kita masukin plastik. Mantap. Atas, untung kita bawa tas. Jadi bisa masukin tas ya. Guys, lumayan kita dapat satu. Tentunya kita belum dapat rezeki yang baik ini, guys. Nggak apa-apa lah, besok lagi.
Ini belum musimnya ini kayaknya. Ya itu tadi guys, pencarian rebung. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa di subscribe ya guys. Lumayan lah capek kita terobati sama keindahan alam ini guys. Oke, jangan lupa di subscribe guys, di like juga. Yang belum subscribe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.